Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Adjektivendungen an de Géigendeel. An da kucke mer eis dat emol un. Voilà, hei ass den Exercice. Sicht de Géigendeel a fëllt de Lückentext richteg aus. Beispill, E räiche Mann, eng aarm Fra. Mann ass männlech, Fra ass weiblech. E räiche Mann, den n fält ewech virun m. Eng aarm Fra, weiblech, do kënnt keng extra Endung. Am Nominativ an am Akkusativ natierlech. E liichten Exercice, eng Prüfung. Prüfung ass bësse wéi en Test an dat ass all déi Wierder op ung, déi si weiblech. Dofir huele mer d'Adjektiv dann schwéier, dat ass de Géigendeel vun liicht. Wou ass en dann do? Schwéier, sou eng schwéier Prüfung, also do kënnt elo keen T oder en e N, dat ass einfach nëmme schwéier. E fläissege Schüler, eng, de Géigendeel vu fläisseg ass liddereg an Schülerin ass weiblech, dofir ass dat dann eng liddereg Schülerin. Gekrauselt Hoer, de Géigendeel ass glat Hoer, dat ass Pluriel, do ännert näischt. Eng laang Geschicht, de Géigendeel vu laang ass kuerz an et ass Witz, dann ass et männlech, jo. E kuerzen Witz, mee den N fällt ewech virum W. Eng al Fra, de Géigendeel vun al ass jonk an et ass männlech, e jonken Här. Eng nei Geschicht, en Géigendeel vun nei ass al a Film ass männlech, en ale Film, den N fält ewech. E séieren Zuch. Géigendeel vu séier ass lues a Camion ass männlech, e luese Camion. E grousse Mann, Fra ass jo weiblech an de Géigendeel vu grouss ass kleng, eng kleng Fra. En deieren Auto, Géigendeel vun deier ass bëlleg, Auto ass männlech, e bëllegen e bëllege Vëlo, sou, en déckt Buch, dat ass sächlech, an Heft, dat ass och sächlech, dofir ass et en dënnt Heft, en ellent Haus. De Géigendeel vun ellen ass schéin a Chalet ass männlech. Da gëtt et e schéine Chalet, mee den n fält ewech, e schéine Chalet. Eng waarm Zopp, dat ass weiblech. E kalen Dag, haut war e kalen Dag, Dag ass männlech, jo, e kalen Dag. An dann en hellt. Oh, dat ass e Feeler, dat kritt keen Trema. En hellt Zëmmer an dann ass dat eng donkel Faarf an eng propper Box an e knaschtegt Hiem. Hiem ass sächlech, Chemise. Sou, also hei oppassen, en hellt, dat kritt keen Trema. A soss misst awer alles stëmmen. Da kucke mer eis dat emol un. Wann ech hei op de bloe Knäppche klicken ënne riets. Tiptop, weider sou, alles richteg. Ass dat net wonnerschéin? An dat war et och schonn nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Ech maachen dann de Logo aus a weisen iech nach meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn och op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Voilà, ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Äddi. Au revoir.